Ka le Lian Neu. Tuni NLD khawmpi nuam ei, kimuh theih Lunsen. Nuam ei. Mate. Tusun kimawl nuam i sana ko bang bawlung ka sui uh leh. Nuam lo kisa. I ngo lo banah ki ngo lo beh pial lai maw. Hi na, a hang tuna Topa min phatkhawm thei ziazia ding hi ma lungdam mahmah hang ina. A haksa ut hi le, a baih ut hi le guai na khat peuhpeuh sep pen. A baih maw? A baih ut teng khut lam, a baih ut teng. A lai sai. Tuni a i lasak ding pen haksa maw baih i zen ahi ve. A baih ut a le Jesu tawh na a sep khawm kul, Jesu ei sungah hong om kul hi. Tua hi mana tuni na ko tawh kibang ina minit 15, minit 20 sung bek Pasian min phat khawm ina ding khawm ding hi hang. Amen. Hehpihna tawh Pasian hong piaksa khete, i khutte tawh zan ina ding khawm ina Pasian min phat khawm ding hi hang. A thak ina tuni a i late tawh ki-ap khawm ding hi hang. Mate, i thangah zahzah khutbetna tawh i zong ina. Ok. Lawsi lungngai sanggam aw. Lawsi lungngai sanggam aw. Luhe khat bek tawh gupna ta. Cidon lo hang bek hi lo aw. Jesu na om hiam? Haksa maw bai? Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Bai lua, bai lua hi, bai lua, bai lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Papa singlamteh tung pan, luhe khat bek tawh gupna ngah, na tawh vangam a nget ciang, Jesu ama sung om. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Bai lua, bai lua hi, bai lua, bai lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Aw si dal gul en nuam lote, uk lohna hang si khin uh hi. Na tawh ente gupna ngah, Jesu na um na hiam? Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Bai lua, bai lua hi, bai lua, bai lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Jesu sung na om nop kei leh, bangmah na hi thei kei ding hi. Hih hang hong thahatsak pa hang, na khempeuh ka hi thei. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Bai lua, bai lua hi, bai lua, bai lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Haksa, haksa hi, haksa, haksa hi, Jesu sung na om kei leh. Bai lua, bai lua hi, bai lua, bai lua hi, Jesu nang sung om peuh leh. Tuni a, a baih ut khempeuh Topa takin vang piaksak ta hen. Amen. Late 117 ah bang ci? Minam khempeuh ah Topa phat ta un, gam khempeuh ah Topa phat un ci maw taw. Ok. Halleluiah. Hih lamten halleluiah kidawng ni maw guai. Halleluiah. kei koi. Hong zui vo maw. Halleluiah. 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 Minam khempeuh. Minam khempeuh aw, a tawntung Topa phatna un. Mi khempeuhte aw, ama phatna un. Bang hang hiam cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thutanna a tawntungin kim ngitnget hi. Minam khempeuh aw, a tawntung Topa phatna un. Mi khempeuhte aw, ama phatna un. Bang hang hiam cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thutanna a tawntungin kim ngitnget hi. Halleluiah. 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 Minam khempeuh aw, a tawntung Topa phatna un. Mi khempeuhte aw, ama phatna un. Bang hang hiam cih leh, hong itna lian mahmah a, Topa thutanna a tawntungin kim ngitnget hi. Halleluiah. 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 Peter in bang ci? Kote kisak theihpih pen hih leitung hauhna pilna siamna hi kei, Jesu bek hi ci mate. Tuni-in ah To Jesu, Jesu i neih manin ei a dingin a dang a thupi zaw bangmah om lo hi. Kei ding a hun ci tawh Topa min phat khawm lai ni maw. Jesu ka neih manin bang dang thupi om ta lo. To Jesu nei kei a dingin a hun hi. Siamna sanna. khat sakhawm lai ni. Hong bawl pah kik in Topa ci mate, thu le late, malte ngaihsun khawm in ah i ki-apna hisak ni hi hang. Tuni pawi simna pen Ka nunna in Topa ngai in a dangtak a, sakhin tui luang sialsial lunggulh bangin. Ka nunna tui duh in ka kha a dangtak a, hong pi dingin Topa ka ngai hi. Hong bawl pha kik in Topa, ka nunna lunghai in a kun zel. Mihing lui nusia nuntak ka nei theihna, Topa hong bawl pha kik in aw. Ka ding ka hun hoihten ka zang zongin, kicinna nei keng na, nasem dingin. Ka omdan hong ki-en le mu ding a hoih om lo. Topa na mel kong dah kha zel hi. Hong bawl pha kik in Topa, ka nunna lunghai in kha kun zel. Mihing lui nusia nuntak ka nei theihna, Topa hong bawl pha kik in aw. Sinai mual thukham bang, Sinai mual thukham bang, na na ka sem zel a. Itna thukham a ding kicing zo lo. Amen. Thukham a ding kicing zo lo. Satan in kei hong zo, ka mai hong dal zel hi. Thahat kikna nang kiang kong ngen hi. Hong bawl pha kik in Topa, ka nunna lungkham in kha kun zel. Mihing lui nusia nuntak ka nei theihna, Topa hong bawl pha kik in aw. Hong bawl pha kik in Topa, ka nunna lungkham in kha kun zel. Mihing lui nusia nuntak ka nei theihna, Topa hong bawl pha kik in aw. Topa hong bawl pha kik in. Topa hong bawl pha kik in aw. Tuni-in ah i Topa tungah i mawhnate kisikin thumin kiko hi leng, Topa in i mawhte hong maisak ding a, i suang lungtangte hong lakkhiatsakin, a thak satak lungtang kong guan kik ding ci Topa ahih manin ah, Ahi, Pasian i phatna tunin i worship khempeuh zong Topan amah phatna in ah hong sansak ta hen. Amen. Lungdam hang, i hunte chairman te ap ni. Hello. Hello. Hai le guai, a masa in ah a giat veina Zomi SA khawmpi NAD hong bawl kiksak i Pasian minthang tawntung ta hen. Late sasa in ah hi leng nuam mahmah in ah, ahi zongin ah i hunte paipai hi ciangin ah hong tun nai lote a kipatsan hi ni in ah, a masa in ah hun paidan ding tawm hong gen masa ning. Na makaite in ah la khat kipan nadingin ah i biakpiak i sak ding la khat na telsak un la, tua khit ciangin ah la sak khit ciangin Sia Suan No in ah kipatna ding thu hong ngetsak ding a, kipatna thunget khit ciangin ah welcome speech Oklahoma pan a Pastor Pak in hong gen ding hi. Pastor Pak in ah welcome speech hong gen khit ciangin ah makai thakte apna Sia Ngaih Cin hong nei ding hi. Tua khit ciangin ah late a banbanin pai ding in ah, la khatna la sa ding khempeuh in ah hih khawng khat ah a center in ah na omsak un. I kipat hun pen nai 7 ding hi in ah, nai 7 le lang bang sat khin ahih ciangin ah i hunte toi pian ahih ciangin ci hong zasak khol ing. A masa in ah It Pen Jesu, Nu Kim. A nihna Lawm Hoih Pen, Sung Nu. A thumna Husang Thei Khempeuh cih, Sut Tawng. A lina Zuan Meng in, Lian Neu, Ngai Lun. Tua khit ciangin ah sumpi donna hong hi ding a, pawlpi tak panin ah tanu khempeuh sumpi dong dingin na kiging un. Sumpi hong apsak dingin ah Pastor Lian Pau maw, Sia Lian Pau, sumpi ap dingin na kiging hen la. Tua khit ciangin ah la pai kik ding hang a, khualzin mi New Life Band hi vocal. Tua khit ciangin ah a gukna Nong Ompihna, Lun Cing. Tua ciangin ah hunpi maw, Sia Mangpi a sam hi ni. Tu-in ah kipatna la ding la makaite hong kahto un la, i vek khempeuh in ah kipatnate la sa ni cih. Tang khat le sak kik sa ni aw. Dena i sak pen khat vei sak kik ni na, tang khat le sak kik. Tua, hoih sak ni. Kipatna la hi mawkin din leuleu ni guai. Note. Ka nunna in Topa ngai-in a dangtak a, sakhi tui luang siausiau lunggulh bangin. Ka nunna tui duh-in ka kha a dangtak a, Ka nuntakna uh hong kepsak a nungta tawntung Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Zomite kong biak uh Topa a nungta tawntung Pasian, tuni-in ah hih Wewaka camp ah a giatveina Zomi khawmpi hong zangsakin, na Sabbath nitak nangmah biakpiakna hun hong kipansak na hih manin Topa, lungdamna lianpi, lungdamna lianpi hong kong Topa na min thang tawntung ta hen. Amen. Pa Pasian, tua ka pawi uh ka deihna bulpi pen uh in nong bawl phat ding, nong puah phat ding, lungsim thak nong guat ding, nangma lamah kalsuanna thak nong neihsak ding, nong bawl phat lunggulh a hong pai ka hi uh. Mikim khempeuh thu kigen la kisate tungtawnin ka lungtang uh hong lawnsak inla, bawlphatna takpi pawi a suah theih nadingin ka pawi uh thupha hong piaksak ngiat in. Thugen dingte, lasa dingte thupha hong piaksak inla, a ngai dingte lungtang zong Topa hong lawnsak in. Tua ciang Topa, tuni hun ka kipan ta uh hi. A kipat a laizang dong nuamtak ka zawh theih nadingun na Kha Siangtho huhpa kisam ung. Kha Siangtho in hong makaih inla, thugenna lasakna khempeuh ah Topa nang ompih ta in. Tua ciang Topa, hih mipi khempeuh ai dingin ki-apna keimah na tapa in kicing lopi kong nei hi. Kong ki-apna hong sang inla, tuni-a thu hong kigen ding lang kisate ah man neih teitei a suah nadingin Topa ka lungsim kongkhak uh honsak diak in. Nangma thu nungta hong pulak ding na tapa Sia Mangpi mahmah zong Topa na Kha Siangtho in lawng inla, ama muk le kam zangin kote thu hong hilh ta in. Hih pan ka pusuah ciangin kilamthakna Kha Siangtho meitawhna khat teitei tawh a ciah dingin thupha hong pia in. Tua ciang Topa, tuni-in hih pawi hun sungah kong nget nop uh in, pawlpi sungah cina luna tampi a om kawmkalah, a diakdiakin tu laitak Kawlpi ah cina a om U Nunu, Elder Nang Kuki zi, tuate Pa Kap Mang, Siamah E Cing naupa Mandalay ah, hihte Topa kote in ah cina khua phawk lo cih bek ka thei uh a, ko damsak theih hi lo ahih manin Topa, nangma damna khut le nangma hehpihna khut amaute tungah na zaksak inla, tuni-in Topa siavuan siamahte khut tungtawnin na piak pilna tungtawnin, zatui zahate tungtawnin Topa amaute na lawng inla, noptuamna panin damsiangna na guan inla, a damna un Topa nang kiang pana hong pai hi zah zong a theih nadingun thupha na piaksak ta in. Amen. Tua lo kong gen loh, kong lawhkhak loh na mite sungah cina luna tampi om inteh, lupmun ngak om inteh, zato a om om inteh Topa, tua khempeuh nangman na lawnsak inla, damna na piaksak ta in. Na Sabbath ni thupha na piak damna dingin amaute tungah na tungsak ta in. Amen. Tua ciang Topa, hih takah kong pulak nop uh ah, sanggampa Mun Lian le Khai Lekte nu in hong nusiatna hangin dah mahmah, lungleng khuangai mahmah ding uh hi. Topa, tua nangman hehnemna na piaksak inla, lungnopna na piaksak inla, nute sanga itzaw, pate sanga itzaw Topa nangmah in amaute kemcing na hihnate na kiphawksak inla, lungnopnate na guanciat ta in. Amen. Tua lo natna satna, lungkham sinkhamna, lungzinna a tuak tampi takte tungah Topa, lungnop khamuanna na guan inla, gilkial dangtak mite an na vakin, phungkia cimawh mite suahtakna na piasuk ta in. Tuni nong ompih, nong kalsuanpihnate lungdam ko leh, nong ompih, nong kalsuanpih lai ding, tuni bek tham lo ka pawi hun sungteng nuamtaka nong ompih na Kha Siangtho nong lampih dingin, muandang suandang nei lo Kalvari mualah sisan tawh hong tankhia ka Topa Jesu min suangin ka hun ka vaite khempeuh na khut siangtho ngap ung Topa ka Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah hang, U Suan No tungah, Sia Suan No tungah, i biak Pasian hong zasak semsem ta hen. Tuna Pastor Pak, conference panin ah Pastor Pak a sam hi ni. Sia Kim Pu tawh khamphen ding kisam hong paito khawm pau lai hunte hi semsem ni cih kizasak hang ei, lungdam ei. Happy Sabbath. Or I can say good evening. Nitak pha. And it's good to see you this evening. Tu nitak i kimu thei lungdam hang. No response. It's good to see you this evening. Oops. Now turn the lights off so I cannot see you. It's okay. Mei hong mit kiau in hong mu kha keng ei. I can hear you. Hong za thei ing ei. I just want to give you special welcome to Walker Woods. Walker Woods panin a tuamtakin hong dawn hong muak ung. Especially for those outside of Oklahoma. Oklahoma pualam a te diak hong dawn hi ung, hong muak hi ung. I just want to confirm how many from outside Oklahoma. So do me a favor when I ask you. Oklahoma a pualam a te bangzah na phalian uh hiam cih thei nuam hang, huhna ngen nuam ing. So let me see. Those who came from Guymon, Oklahoma, would you stand up? Guymon, Oklahoma teng le hong ding ve ua le. All right, that's good. Tam peuhmah ei. Oh, there's a back in the raising hands. I am too. Okay. Those who came from Tulsa area, would you stand up? Tulsa kim teng le hong ding dih ua le. All right, Tulsa. All right, those who came from the rest of Oklahoma area besides Tulsa and Guymon. Oklahoma sung Guymon le Tulsa ahi lo teng ding lai ve ua le. All right. I mean Oklahoma. I'm going to go to the outside Oklahoma later. Hih pen Oklahoma sung Guymon le Tulsa hi lo teng. Oklahoma sung. Okay. All right. Now I'm going to go to south. Those who came from Texas, would you stand up? Texas pan le. All right, that's good. And those who came from Kansas. Kansas pan i om hia? All right. Now I'm going to go jump a little bit. How about from Kentucky? Kentucky om hia? Only, all right, there we go. And how about Michigan? Michigan. How about California? California. All right, there's a few from California, long way, furthest way. Gamla peuhmah hi ven. How about East Coast, Washington, New York, any East Coast? Atlanta. Nobody from there. East Coast? Atlanta khawng, East Coast. Ahih kei leh, are you meaning including Atlanta? Yep. Atlanta, Georgia. Okay, Georgia. Georgia. Florida. Oh, okay. Florida, all right. Any other state that you came from? New Mexico. New Mexico. Okay. Indiana. All right. Missouri, I see Missouri, no. And Colorado, no. Iowa. Oh. Anybody from Iowa? Oh, there's in the back. All right. Okay. Ohio. No Ohio. Anybody else? Raise your hand if I didn't call your state. Stand up and tell me what. Hong kisam kha lo na om uh hia? No. Oh, Arizona. Arizona. Oh, thank you. Tennessee. Oh, Tennessee. Thank you. All right. Anybody else? We got more Tennessee. More Tennessee. Okay. Tennessee khempeuh. Dena din sak dai lo deuh. There we go. There are more. Okay. Thank you. Hawaii. I will go to Hawaii anytime, you know. How about Alaska? Alaska pan om khang maw? Anybody, and any other states that we didn't call? Hong kisam kha lo om lai na? Wow. Well, I said that California, and it's great. It's a special privilege that I can host your camp meeting in Oklahoma. Hih Oklahoma no camp meeting pen hih bangin vaihawm thei man a thupi sa ngiat ing. It's a great to see. I was told about 270 people on the camp here, right here. 270 peuhmah pha ding um ing. And another thing, it's great to see young people, a lot of young people. A diakin thangahhuai pen khangnote tam in tua zong thangahhuai sa ing. I was asking one of the youth sitting in the back there and say, "How many youth do you have here?" And he said, and say, "250." I said, "No, no, no, not everybody, just the youth." And he say, "And how about 150?" He said, "Probably 150 to 175." Ka nunga tu khangno khat ka dot, tutung khangno bangzah na om hia ci-a ka dot leh, aman 200 le bangzah i tam cin, 200 le phat a vekpi a maw, mi khempeuh maw, aw khangno 150, 170 kim phan teng ci. So how many do we have a youth? Anybody knows? Khangno teng i le bangzah lian na thei kha uh hia, bangzah pha lian? 200? 150? 150 maw, 200 maw? 100? Maybe. From this angle, looking down you, you all look like young kids. Hih tak pan kong et ciangin na vek un a khangno vive nong mu hing. Except the pastor from Kentucky, he has no hair, so I don't think he's young. Pastor Kentucky pan pastor pen a talkhol ahih manin amah pen khangno nawn kei inteh. You look really young and you're excited and you want to do something. No lawp mel in a, khangno mel in a, na hoih sem ding kiging hi uh teh. When you're walking into the auditorium, there is a little banner on top of the roof. Hih tak a nong lut tum uh ciangin a banner khat a na tung uh om in a. Anybody remember what it says? Bang ki-at lian a le tua tak a lai kisuang tungah inn mai-ah. How many of you saw the banner said something before you walking into the auditorium? Hih innpi nong lut tum ma deuh lian a tua banner tungah, puan dum tungah ki-at pen bang hi pak a le? Okay, one word I heard. Kammal khat za ing. Proclaim. Tangko maw? Disciple. Nungzui. What's the third one? Tua ciang bang hi lai? Live with the Christ. Jesu tawh nungta. You know what that is? That is our theme of Oklahoma. Oklahoma i tu laitaka theme hi. That is our mission statement. Tu laitaka nasep i kalsuanpih hi. Especially this year, our mission is go and make disciples. Tukum pen pai inla, mite nungzui suaksak in ci hi. You didn't just come here to enjoy beautiful Walker Woods. Hih takah a nuam a nuamsa ziau ding a hong pai hi lo in ah. You came here to build up your relationship. Nang tawh mite kizopna lam dingin pai hi teh. Then you will go back your area and make disciples. Tua ciang na munah na tun kik ciangin ah mite nungzui suaksak ding hi teh. You didn't come here to have the fellowship with the other members. Midangte tawh lawmbawl ding, fellowship nei ding bek hi lo in ah. You came here to build the network so we can encourage each other, so we can go home, make disciples. Khat le khat kizom in ah, khat le khat kithuza in tua khit ciangin mite nungzui suaksak ding hi hang. Is there a reason why you are here today? Tuni pen tua hi lo hiam hih takah i omna? Is that what you want to do when you go back? That you want to make disciples? Na ciah kik ciangin ah mite nungzui suaksak ding hi lo hiam? Here it said, Deuteronomy chapter 7. Thuhilhkikna a lian 7na. Verse 6. A neu 6 ah. For you are a holy people to the Lord your God. Na Topa Pasian ading nang pen minam siangtho na hi hi ci hi. The Lord your God has chosen you to be a people for himself. Na Topa Pasian ama ading minam dingin hong teel hi. A special treasure above all the peoples on the face of the earth. Leitung maitangah minam tuam ngiat dingin hong teel hi. The Lord did not set his love on you nor choose you because you were more in numbers. Mi na tamzawk manin ah nang Pasian hong teel hi loin. Than any other people. Midangte sang na tamzawk man hi lo. For you were a least of the peoples. Mite lakah a tawm pente na hi uh a. But because the Lord loves you, Topa in note hong it ahih manin. Because he would keep his oath with his, he swore to your fathers. Na pu na pa tungah a kammal tawh kiciamnate aman len ding ahih manin. You didn't come here because you have more numbers. Hih takah nong pai pen mi na tam man uh hi lo hi. You didn't come here because you have a least numbers. Hih takah nong pai pen mi na tawm pen man uh zong hi lo hi. You didn't come here because you are a special group. Hih takah nong pai pen mi thupi ngiat hih man zong hi lo hi. You didn't come here because you came from different culture. Hih takah nong pai pen minam tuamtuam i hih hang zong hi lo hi. The Bible says you came here tonight because God loves you. Hih takah nong pai pen Pasian hong itna hang hi. You are chosen one because God loves you. Pasian hong it manin aman eite hong teel hi. And we are here because of God. Pasian hangin hih a om hi hang. So we will have that connections this weekend. Tua kizopna pen tu kalin nei ding hi hang. The connection between you and God. Nang le Pasian kikal ah tua kizopna nei ding hi hang. The relationship between you and God. Nang le Pasian kikal ah kizopna nei ding hi hang. That we can build up so we will have that connections to go home and make disciples. Tua kizopna Pasian tawh nei in tua i lam khit ciang ciahin mite nungzuite suaksak ding hi hang. I just want to give you a special welcome because you are special chosen one. Tuni special in a hong welcome nuam ing, bang hang hiam cih leh no pen a tuam diakin hong kiteelte ahi hi. Welcome to Oklahoma Walker Woods Camp. Oklahoma Walker Woods Camp panin a hong muak ung. And it's good to see you, and it's good to see you smiling, and the young people. Good to see the energy is flowing over all of the campground. Camp mun khempeuh ah khangnote, naupangte, maitai hiauhiau muh pen lungdam peuhmah hi hang. Thank you for coming. Nong pai man un lungdam hi. Thank you for allowing us to host your meeting this weekend, and that I invite you anytime, come back, and we welcome you. Tu weekend in a hih takah camp nong bawl uh ka lungdam a, mailam ah zong nong pai kik zel un. Before I go down, I want to do a special thing tonight. Ka tutna ka pai kik man ka hih nop khat om. I understand your group as a Zomi SDA of NAD. No pen Zomi SDA NAD hi uh teh. We have organizations. Kipawlna om hi. What that means is we have a president. President om in a. We have other officers who is responsible to carry on the mission we have. Tua kipawlna i nasepte a sem ding palai panmun kisei in a. And the leadership is chosen by your members. Tua makaite pen na mipite un na teel uh hi in a. And I understand this weekend here on the camp, you chose your new leadership for Zomi SDA of NAD. NAD Zomi SDA dingin a no makai thak zong teel uh teh ci-in hong thei ing. I'd like to have special dedication prayer for them. A tuam in a tuate dingin a thungetsakna hong neihsak nuam ing. Because it's a special chosen one by God. Pasian in a tuam ngiat hong teelte hi. God is the one who blessed for their ministry. Pasian in a ama nasepna ding a thupha piang ngiat hi. God is the one who ordained them to be the leader. Pasian in a makai ding a sathau a nilhte hi. I don't know who all they are right now. Kua teng hiam thei keng. But I'd like to invite your leaders, chosen leaders, come forward, come up here, please. Makai hong kiteel teng hong ding un la, a mai-ah hong pai un. Siapa in ah, tuni takin ah i cialna tawh kizui-in i makaite ngapsak thei ding ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. I makaite pen kicinia nai lo ahih manin ah hong cinia masa ding hing. Tua khit tak ciangin ah cinia na tungtawnin ah a banbanin ah nong pai nading un hong thum nuam ing. En zani nitak lam nai 4 dektak khawng pan kipanin ah delegate meeting kinei in ah, tua lai panin ah makaipi ding teng kiteel a, nambat khatna president dingin ah kua hi a? President dingin ah Sia Mung No kiteel hi. Hehpihna tawh hong pai pah un leh. Hong sam masaksak hong pai to pah un maw. Nambat nihna ah secretary dingin ah Pastor Lian Neu. Nambat thumna ah treasurer dingin ah Siapa Khai. Nambat lina ah lainatna makai dingin ah Sia Mung San. Seng Za Khe. Mung San hau luai ca Seng Za Khe ci ni maw. Ok. Nambat ngana ah ministerial makai dingin ah Sia Mangpi. Gukna khangnote makai dingin ah Sia Mung San Li. Sagihna media makai dingin ah Tang Khai Boih. Music makai dingin ah Tuang Boih. Tua ciangin ah ministerial nuai-ah pen ZALA ci-in ah, Zomi Adventist Literature Association ci-in ah, tua lai makaipi dingin Sia Mangpi mah hi. Tua khit tak ciangin ah, tua ministerial department nuai mah ah Children Ministry makai dingin ah Sia Mung Tawng. En tua teng in ah hong pai ding kum nih sung maw, a term ding pen kum nih sung hi. Tua term sung in ah amau teng in ah i Zomi Adventist NAD hong makaih ding ahi hi. Tua ahih manin ah tu in ah Pastor Park in ah amau teng a dingin ah thungetna, apna hong neihsak ding hi. Thank you very much. And I was expecting only three or four officers coming up. And I didn't expect it, all this nice looking young, except the pastor, not looking young man here. And oh, he's a little older too, so. And these are the chosen one by you. They are the one who is going to lead out our ministries for next 2 years. Yeah, next 2 years. And their term is for 2 years. Hih teng pen mipite na teel uh, tu mah, tu zawh kum nih sung Zomi USA NAD sungah teng hong makai dingte hi. If you don't like their leadership, you have to wait for 2 years. Amau hong makaih dan na deih kei uh leh kum nih ngak ding. Then you can speak out later on. Tua ciang na deih uh gen kik thei. But while they're on the office, you have to pray for them, you have a support for them, and if you have a money, you can send the money to them too. Amau hong makaih sung pen thungetsak ding, panpih ding, sum om leh zong sum khak ding. The last one is a joke, don't translate. Tua dena sum khak ding pen kamphen ken hong ci. Did you translate their words too? Okay. I already did before you asked me to not. Oh. He's very good. Swan Kim is very good for translating. Anyway, the reason why they're up here, we want to pray for them. Okay. Hih takah i dinsak pen thu i ngetsak Without God's power, they cannot do anything. You believe that, right? Pasian vangliatna lo tawh amau in bangmah sem zo lo hi. Um hi lo hiam maw? John chapter 15:5 says, "Without me, you cannot do anything." Johan a lian 15 a neu 5 sungah kei loin bangmah sem thei kei uh teh ci. So this leadership believes in that. Hih makaite in tua kammal um hi. They are going to kneel every morning, every day, and asking for God's power. Pasian vangliatna ngenin zingsangin khukdinin thu ngen den ding uh hi. And they are going to give their life to the Lord so the Lord can lead them to the direction they need to go. A nuntakna tawh Pasian kiang ap dinga tawh Pasian in amau lam, Pasian lam a lah nadingin amau tua bang ki-ap ding uh hi. And I'm going to do a little different way. Do we have a sitting here the previous leadership? Would you stand up if you were the previous leaders? Hun beisa makai ngeite hong ding ve uh a. If you are the previous, NAD makai ngeite maw? Are you re-electing all these people again then? Amau teng mah teel kikkik maw le tu no? There's no previous leaders here? Makai ngei om lo maw? A lui, makai lui teng a om lai. If you are previous leaders, you can come up and pray for them together. Mungta, Mungta pai. Tua lo. Dr. Dal Mang zong, Dr. Dal, Sia Sawm Nang zong makai ngei, Pastor Lian Pau zong makai ngei mah e, hi sawk a zong. So it is very important to know the previous leaders are very important. That's because of their leadership they are here today. So I want to let you know that their leadership, I mean, have blessings for these people. Hun beisa makaite thupina bang ci amau i makaihna in amau a thakte dingna thupha om hi. Okay, all right. Well, thank you. If you are previous leadership and, you know, you wanna be a little silent, I respect that. I'm okay. And if you know who they are, pray for them too, because their dedication is important. But In, ang makai lui no mu le thu ngetsak un la, na daih nop uh le tua bel no thu hi in. All right, this moment, I'm going to ask them to kneel together. Khukdin khawm in a thunget dingin amau cial ning. We all, and Swan Kim and I will, and we all kneel together. Let's pray together. Our Father in heaven, Vantung om kote Pa aw. This is a special moment we are coming before you, Lord. Na mai nuai hih hun pha in a tuam ngiat in kong khukdin uh hi. This is an important moment that we are coming before you. Na mai nuai tuni hun manpha in hong The Bible says that you chose us because of not our numbers, not because we know what to do, because you love us. Lai Siangtho nong genna, no, nangman kote nong teel pen ka tam man uh hi lo, ka thupit man uh hi lo, nangman nong it na hang hi. Because of your love, these gentlemen kneeling before you. Nangman nong itna hangin hih na tate na mai nuai khukdin hi. Not only that, that they are accepting your invitation to be the leaders of the church. Amaute na pawlpite makai dingin khentat uh a. Their leadership is important for our mission. Nangmah in nasepna amaute makaihna kisam hi. Their leadership is the one who's going to finish the work that you gave us. Nasep dingin nong piak nasepten amau makaihna tawh kizo ding hi. So now at this moment, Lord, Topa, hih hun laitakin ah, they are dedicating their lives to you. Amaute nuntaknate nang kiangah ngap uh hi. They are giving everything what they have. Amau neih khempeuh nang khut tung ngap uh hi. Even they may not have anything, but they are giving their own lives. Na neih zong nei kei mawnte ahi zong a nuntakna ngiat uh hong ngap uh hi. Lord, you chose us not because of we know what we are doing. Ka sep ding uh ka theih man uh a nang nong teel hi lo hi. You just want us to surrender ourselves to you. Nang kiangah kote kilam ki-apin nong deih deih hi. You just want us to follow your steps. Nangmah i kalsuan ziate zui ding nong deih hi. You just want us to remember the great commission you gave to us. Nang sep dingah nong sawl a liante nong phawksak ding nong deih hi. Go and make disciples. Pai unla mite nungzui suaksak un. And baptize them. Tui phum un. And teach them. Thu hilh un. So they can give their lives to you. Amaute in nangma kiang nuntakna hong piak theih nadingin. These leaders are Hih makaite in kneeling and telling you that they will give everything they have to go and make a disciples. Na mai nuai-ah khukdinin amaute in ah nangma sawlna pai-in mite nungzui suaksak ding uh hi. Lord, we thank you for this special group that you chosen us. Na teel hih minam tuamte dingin ah na tungah lungdam hong ko hi ung. I pray that every day, every moment, they understand that they cannot do anything without your power. Nisim hun simin nangma ii vangliatna lo ngal tawh amaute in bangmah sem thei lo hi lem phawksak in. Remind them every day, every moment, Lord. Amaute zingtun nisimin hun simin phawksak in. You are the one who's with them, leading them, and bless them. Nangmah in amaute makaih-in thupha pia ding pa na hihna phawksak in. We thank you, Lord. Thank you for your grace. We thank you for their leadership. We thank you for their sacrifice for your work. Nangma nong hehpihna hangin lungdam ung. Amaute makaihna hangin lungdam ung. Amaute ki-apna hangin lungdam ko ung. May your power and your strength and your blessings be with them forever. Na vangliatna, na thahatna le nangma kha le na thupha in amaute tungah om tawntung ta hen. Also, may your power protect them. Na vangliatna in amaute cing ngiat ta hen. So we all to work together for your work. Ka vekun nangma na hong semkhawmsak in. We pray in Jesus' name. Jesu min tawh kong ngen uh Pa Pasian. Amen. All right, one more time. Let's give a special hand. Yes. Thank you, and thank you for your dedication, and thank you for the accepting the invitation, and go and make disciples. Thank you. All right. That's good. All right. All right, I want to say thank you again. And what I understand is that the leadership made a decision for next year that you are planning to come back and join with us this place again. I welcome you anytime and thank you. Na makaite un ah mai kum ciangin ah hih tak a zang kik ding ci-a na khentat uh leh tua zong hong welcome khol hi ung. Lungdam hi. Have a wonderful evening, and I will see you in the morning. Nitak pha un la, zing ciang na kimu kik ni. Lungdam mahmah hang maw. Zomi SDA NAD makai a thak teng hong apsak Pastor Pak hi leh, ka mong phensak Suan Kim hi leh, i biak Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tuna la lam a pai ni in ah, la dawng thum a kizomin sam ni. A khatna, It Pen Jesu, Nu Kim. A nihna, Lawm Hoih Pen, Sungnu. Thumna, Husang Thei Khempeuh, Sut Tawng, a kizomin tua teng a sam hi ni. La sa ding khempeuh a center in na om un cih tua kizasak phapha hi hang, lungdam. Tuni-in ah la sa thei dinga cidam nong pia biak Pasian tungah lungdam kong masa ing. Mi hih zah lakah la sa ngei lo ka hih ciangin ah, a laizang khawngah kong khawl leh na theisiam mai un. Music tumte zong a dip uh kol a dan hi. Happy Sabbath. Khat veve leitung nunna Hun sia tampi kawmkal ah Topa min phat thei ding mi hizah Topa in kaihkhop manin lungdam mahmah hang. Ina kong lasak uh tawh i vekpi in tha la khawm ni cih Topa hong piak thuphate tampi kawmkal panin ah tha la khawm ni cih la hong sa nung ei. Mi pawlkhatte in sihna lim guan sungah nawk laitak, Topa aw, kei lo ka nunna nong hawi lai maw? Nang hong phat thei lai ding nuntakna hun hong kop lai. Lungdam sing Topa, kei nong it khak zenzen. Mi pawlkhatte in sihna lim guan sungah nawk laitak, Topa aw, kei lo ka nunna hong hawi lai maw? Nang hong phat thei lai ding nuntakna hun hong kop lai. Lungdam sing Topa, kei nong it khak zenzen. Pasian min hong phatsak, a tate i biak Pasian in a thupha hong piaksak ta hen la, i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tuna sumpi donna lam pai ni in ah, sumpi dong ding khempeuh a mai ah hong pai un la, sumpi ap ding Sia Lian Pau a cial hi ni in ah, sumpi don sungin a la khat ngai leuleu ding hi hang. Zuan Meng in mataw Lian Neu ngai lun, sumpi don sungin ah, sumpi don khit ciangin ah khualzin mi New Love Band, vocal band maw, tua le hong ompihna cih a kizomin Lun Cing maw, tua tegel samto suak ni in ah, tuna sumpi neihsa tawh, sumpi biak neihsa tawh biakpiakna lam hi ni a, sumpi pen kikhek thei maw, palang kianga sumpi kikhek thei hi cih zing cianga ding ahi zong sumnen palote in ah palang kianga na kon tek un cih tua hong zasak ning ei, lungdam ei. A masa nang lai sim. Guai, thungetna nei ni. Kote hong bawlpa Pasian, tu ciang nong makaih na tungah lungdam kong ko hi. Nangmah phatna la sa khempeuh, nangmah hong itna thu gen khempeuh, a za ngai khempeuh na thupha hong pia in. Cidam ludam zong hong pia in. Ka hun uh hih ciang nong mualsawh mah bangin a ban zong hong mualsawhpih lai in, hong kithuahpih in. Tun na hong piaksa neihsa tawh nangmah hong bia ding hi ung. Nangman thupha hong pia in, ka lungsim sungah hong lawng inla, a pia mi khempeuh tungah thupha a dim le ding hong tungsak inla, a pe kha lo, pe zo lo om le zong Topa tuate hong nusia het loin nangman thupha hong piaksak in. Hih sumpi a tawm a tam kisai loin nangman thupha nong piaksak a, na deihna banga tangcing taka zat theih dingin nangmah in thupha nong piaksak nang ka Topa Jesu min suangin kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Hun om lai-in ah i Topa kiangah Zuan Meng in kisikin thum in Zuan Meng ni cih tawh ama min phatna hong nei nung. Sim leitung i nuntakna khualzin bang lel in maw, lungmuan om lo na leitung hi. Nuntakna nuamsang na ci hun a hong tun ma-in lo, Topa kiang zuan pak lel vong. Te hong bei man Topa kiang zuan hi. Haksat hun hong tun ciang puk ding hi teh. Na thahatna hong bei ma-in hong honpa kiang kisikin thum in Zuan Meng in. Na ta nang hong zawh lo nang, ama kiang lam ah kihei in na nunna kipia in. Tua hi leh a Hello, hello. Ven tawh sa ding ka cih leh, ka lawmte pawi hong pai lo kik mawk in ah, hih la pen hoihsa ka hih manin ah, a la pen cancel kik, cancel nuam lo maw. Kei kiang hong sa ning in ah, siamna lahna hi lo ahih manin ah, Pasian min phat nopna ahih manin ah, khialhna om leng maisak un. Kei in mi zong khak vaivak mihing, hih leitungah khualzin laitak, tua lai munah natna om nawn lo, tua tang khuapi lam ka zuan hi. Sangpi. Lungkhamna khua mial om lo ka thei, tua lampi ken in lauhuai hi. Ai hang ka mai kham ni bang tang hi, dahna luan hi, dai bang theu hi. Tua lai munah ka Pa ka mu ding, tua lai munah vak thap kei ning. Jordan gun gal ka kantan ding a, i lam zuan in ka ciah ta hi. Lungkhamnate nusia dekta ning, buaina khempeuh nusia ta ning. Ci le sa deihna teng ka nial ding, singlamteh pua in kong zui hi. Tua lai munah Honpa ka mu ding, a si manpha tawh hong leipa, Jordan gun gal ka kantan ding a, i lam zuan in ka ciah ta hi. Tua lai munah ka Pa ka mu ding, tua lai munah vak thap kei ning. Jordan gun gal ka kantan ding a, i lam zuan in ka ciah ta hi. I lam zuan in ka ciah ta hi. Pasian min phat khawm ni maw. Lamet bei lungkia thanem hun ciang, mual le suan ding a om lo ciang, nangmah khe phungak kong zuan, ka lungsim teng kong sungkhia. Lungsim tam khamin kong thumna aw, ka kahna aw nong za hi, na kiphung nang kei tungah hoih Pasian, nong ompihna kei a dingin kicing hi. Itna aw nem tawh Na i gen le lang maw. Music tumte la siam, lasate la siam, i biak Pasian in ah hong zasak semsem ta hen. Tuna i ngaklah mahmah hi. Hunpi lamah pai nuam i hih manin ah hunpi sap nadingin ah siamangpi le Kha Siangtho i muakna in ah khut beng ziahziah ni. Ele, biak Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. A gilvak khempeuh khut lam dih ni guai tuni. A laisai khut lam khempeuh Topa minthanna hi ta hen maw. Pawi pai in gilkial cih bang piang thei lo e. Second question. Gilvah a ihmut suak teng. Tam kei ei, lungdam ing ei. Mate. Ina, a beisa kha nih lai ina, committee tutna kinei ina, i bawi i pawi tak ciang ina, i thulu ding le i mungtupi ding bang hi ding hiam cin khua khat pan, pawlpi khat tek pan ina, thulu kipia ngeingai a. Mate, amen, Topa Jesu hong pai ta in, ahi zongin, Topa bang hong pia ding ka hi hiam ci ahi zongin, tampi tak kipia ngeingai ina, tua pan ina, vo hong kipiak tak ciangin, hong puahpha in, ci in, vo tam ngah pen a, ahi zongin tua pen deihtak i et tak ciangin puahpha cih sangin ah, bawlpha ci leng, a lai original lai tawh kituak zaw hi cih thu hong om tak ciangin tuni i thulu pen hong bawlpha kik in cih thulu a suang hi hang. Tua ahih manin tuni a hong pai khempeuh in hih pan na ciah tak ciangin bawlphatna a ngahsa a ciah kik dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua bawlphatna pen a pualam pan hi lo ding a, sunglam pan bawlphatna hi ding hi. Lungtang puahphatna hi ding hi. Siatna, i lungtang siatna khempeuh pen puahphatna hi ding a, lungtang langkhat bek tawh hong pai mite lungtang cingin a ciah ni hong hisak ta hen. Lungtang kitam mite Topa in hong phop kikin, Topa adingin a nungta, a ithuai lungtang, a melhoih lungtang ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin hih pan i ciah tak ciangin i pai lamin ah nong et tak ciangin kei bang na tal, ka tal bek nong mu ding uh a. Tua khit tak ciang hih a pan nong lut tak uh ciangin tangvalte nungak a etteh Seven Day sungah nungak melhoih ka mu kei ci uh hi. Nungakte tangvalte et tak ciangin ah tangval hoih ka mu kei hong ci uh hi. Ahi zongin hih pan i ciah ciang hih a teng na tun uh teh ki-en le uh cin, nong pai ma na muh bang loin melhoih si a cisa na ciah ding Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni bawlphatna i cih tua hi. In Mary in ah a sanggampa John A sanggampa amau unau nih bek hi-in ah, it lo mahmah, ngai mahmah hi. A neu tunga kipanin ah unau la hi, lawmta la hi, nuamtakin hong kikhawl uh hi. A gol tak ciangin tua a sanggampa pen drug nasia takin hong zangin ah, siat cih takin hong sia a, a kal khempeuh a zan cip dingin hong siat tak ciangin zato tungah, zato ah siavuante in, "Hei, hih tangvalpa, tavuan a la ding kua hiam?" ci-a hong kisap takteh a nu a pa om nawn lo ahih manin, amah bek hong pai in ah, "Kei hih amah ka sanggampa hi a, amah tavuan ka la ding hi." Tua leh siavuante in, "Na sanggampa a sawt loin si ding hi." Mary in bang ci? Siavuanpa, ka sanggampa ka puahphat theih nadingin, a nuntak kik theih nadingin bang hih ding ka hi hiam ci hi. Siavuanpa in, na sanggampa a nuntak theih lai nadingin na hih theih khat om hi. Tua leh siavuanpa bang hih ding ka hi hiam? Siavuanpa bang hih ding ka hi hiam? A kal laih lecin, a kal laih lecin nungta thei ding hi. Mate. En a thu zalan sau teng khawm en khawm ni. A sanggamnu in a sanggampa it lua mahmah ahih manin ama kal leh a sanggampa khek hi. Hong khek tak ciangin a sanggampa a si ding kim lai hong nungta. Nidanga a neih ngei uh, a kikholh ngei uh dinmun hong tung kikin, a sanggampa drug zanga, zatui zanga a hai vakvak lai bang nawn loin a unau in hong kikhawl kik uh a, a unau in itna thu hong genin itna ankuang umkhawmin kikhawlin thu le la hong kikumkhawm ta hi. Pasian khut sunga omsa mi tampi takte tua tawh kibang hi hang. Pasian hong itna thei khinsa, Pasian a dingin a nuntakna a nei dinga theisa hi napi hangin, dawimangpa zolna hangin ah i gamtat sia a, pasal te bang gamtat hoih lo tampi i thei tam ding ahi ve. Numeite zong tua bangmah hi ding hi. Ahi zongin Topa nungngatin ah i sia, i siat tawp khit tak ciangin tuni-in Wewoka camp i tung kik a, Topa khatvei hong bawlpha kik in a ci hi. Bawlphat ding a ut khempeuh hehpihna tawh hong ding unla, kei tawh ki-apna khat nei masa ding hi hang. A beisa a na siatna khempeuh na kimu hiam? Bawlphat na ut hiam? Gamdai takin ah minute 1 sung lungsim tawng panin ki-apna nei ni. A vanglian Pa Pasian, ko i nuntakna ko bangmah hih thei lo Topa. Nangma puahphat loin ko hoih thei lo ka hih manin tuni nangma puahphatna deihin na mai-ah hong ding ka hi uh hi. Kha Siangtho in mimal kim khempeuh hong lawnsak inla, tuni hong lawnsak inla, ka lungtang mahmah hong lawng inla, ka bil vuah Topa nangman hong hopih inla, puahphatna tu nai khat sungin Topa ngah in ah, puahphatna a ngahsa in hong ciah kiksak in cin kong ki-ap uh hi. Jesu Khrist min tawh ki-ap ung, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. En a, hih kimah bangteng om hiam, ken mu thei lo hial a, mu lo deuh in ah, PowerPoint hong zang kei vet ning in ci ni maw. Mu lo maw, kai ciang hial a mu lo in, et bualbual kul in cin. Kei hih pan hong en ziau ning in ah, kei i PowerPoint tawh bel kiging mah ing in, ahi zongin, laklawh pian mu lo mawk ka hih manin ah, hih ken hong zang vet ning in. Marku a lian 2 a neu 21 ah. Marku a lian 2 a neu 21 ah, kuamah in puantung silh lui phop nadingin a ton nai lo puan bek a thak zang ngei lo hi. Zang zenzen hi leh a puan lui kek dinga a vanggol zawsop ding hi ci hi. Okay, okay. Ai le, lungdam ei. Kuamah in puantung silh lui phop nadingin a ton nai lo puan thak tawh kiphop ngei lo hi. Tuni in ah nakpi tak lungdam huai hi. Hih lai-ah i taten puan phop a cih thei lo zen hi ve aw. Hih lai-ah om nu le paten puan phopsa tawh a khang hi ung. Puan phopsa tawh a khang hi ung. Lawng pente bang a tawng kek takte kiphop in, phop, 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 phop in a sawtnate tulai-a i lawm mi vomte ten dan bang hong suak mai ta in, a original bei ta, a color pen mix up hi ta ei ve. A original a eng bang ahih leh a kang a vom a vek a neih bangbang tawh kiphop hi. Tua ahih manin hih lai-ah puan phop tawh na gen a, ai na, puan lui pen a thak tawh kiphop lo hi. A zenzen in a lui pen a thak tawh phop zenzen hi lehang a lui kek semsem lel ding hi. A thak zong kimanna om tuan lo ding hi ci hi. Mate a lian 9 a neu Mate a lian 9 a neu 17 ah bang gen hiam cih leh, kuamah in savun um sungah lenggahzu thak thun lo hi. Kithun leh savun um puak kham ding a, lenggahzu bua in savun um zong a siasuak ding hi, ci hi. Savun um hihte pen tanglai in a kizat lai-in hihte ah galan thum mang ta thei in kibawl hi a gol pente. In hihte lenggahzu a koihna uh hi a, hih a lui sungah lenggahzu a thak kithun ngei lo hi. A thak thun zenzen hi leh a lui ahih manin puak kham ding a, ai na, a lenggahzu zong bawlel dingin kimanna om lo ding hi ci hi. Tua ahih manin hih lai-ah Topa Jesu in bang a gen nuam hiam? Lenggahzu a thak a kithun theih nadingin a um mahmah a thak a suah ding a kul ahi hi. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia in. Amen. Lenggahzu a thak a kithun nadingin a um ngiat a thak ahi ding ahi. Ai ta leh lenggahzu i cih bang hi mawk hiam? Nungzui Johan in ah thu hong gen takte bang thu hong gen hiam cih leh, the time is fulfilled. Hun kicing ta hi, a hun cing ta hi ci. Tua leh a hun a cing hih lai-ah bang hun cing ta hi mawk hiam a gen nop? The kingdom of God is at hand. Pasian i vantung gam pen eite khut sungah hong tung ta hi. Eite khut sungah hong tung ta hi. Tua ahih manin kisik kik un la, believe in the gospel. Gospel thu, Topa hotkhiatna gospel thak sang un, um un ci hi. Tua ahih manin Johan in a gen thu pen bang, tu-in gospel hong tung ta ahih manin tua gospel a thak, lenggahzu a thak hong tung ta ding ahih manin kisik in gospel a thak sang un ci-in a gen ahi hi. En, tua tawh kisai in hih lai-ah Johan in a hun hong tung ta hi ci. Mary in a tapa kiangah, hei, Jesu aw, hih mopawi ah a lenggahzu bei ve aw. A lenggahzu bei ve aw. Tua leh Topa in, kei ka hun tung nai lo pi ci. Ahi hang Johan in a hun hong tung ta hi ci. Tua khit takteh Mary in zong thei ahih ciangin ama sawl bangbangin gamta un hi mawk ahi ve. Sawl, ai le, a nun sawl hi ta mawk ahi ciah Topa Jesu in bang ci? A nungzui nasemte kiangah, hih thambelpi sungah tui sung un ci. Tuate amau zong tui tawi in thambel sungah tui hong sung in dim ta. Hia sung leuleu dim ta. Hia sung leuleu dim ta. Tua tak ciangin Topa Jesu in thu pia leuleu, suak un ci. A dena tui sungin tun suak in a bang huna lenggahzu piang hiam thei lo. A thuk khiat uh teh lenggahzu hi mawk ahi ve. In tua tak ciangin a lenggahzu a zin ukpa in ah, a zin neipa, a mo neipa kiangah, hei, lenggahzu a masate sangin a nunung pen khum zaw hi ci hi. Johan in a gengen pen tua ahi ve. A masa sangin a nununga hong pai lenggahzu pen khum zaw hi. A masa sangin a nununga hong pai lenggahzu Topa a pen khum zaw hi. Tua ahih manin hih lai-ah lenggahzu i cin bang a gen nuam hiam? Marku a lian 1 a neu 15 ah, a hun hoih hong tung ta a, a hun hoih hong tung ta a, 21 ah, a hun hong cing ta hi. Aina, the time is fulfilled. A hun hong cing ta hi. Tua bang a gen hiam? Gupkhiat nadinga Pasian tuuno limcing khempeuh, kum 4000 sungah kizang kha khempeuh a veka khek nading hun hong tung ta hi. Gospel kikhek hi ta. A gospel thu kibang a hiang, a sep dan, a hilh dan, a veka kikhek ding hi ta hi. Pasian in a dan khempeuh hong khek ta, nidangin Topa hong pai nadingin ah, kum 4000 sung gan kigo ngekngek, tua khempeuh beisak dingin, a taktak ahi Jesu hong si ding, gospel taktak hong si ding ahih manin, tua hun hong tung ta hi, a ci ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in a gen takte bang a gen hiam? Tu-in ah lenggahzu a thak ahi keimah kong pai ta hi. Ahi zongin no hia lenggahzu um a lui na batbat uh leh ka gospel note sungah kithun thei lo ding a ci ahi hi. Tua ahih manin tuni-in na ngaihsut lui khempeuh phiat a, hoih na sak khempeuh, na pumpi deihna khempeuh phiat a, Jesu adingin nang le nang na ki-awnsak kei a, nang adingin ah, Jesu adingin ah lenggah um thak na suah mateng na sungah Kha Siangtho teng thei lo ding hi. Nang ngiat lenggah um, lenggahzu kikoih nadingin ah um thak, mi thak na suah loin na lungsim sungah lenggahzu a thak hi Jesu gospel nungta thei lo ding ahi. Tua ahih manin i thulu in hong bawlpha in Topa, hong bawlpha kik in Topa ahi hi. Tua leh hia hun lai-in ah Topa, hia hun lai-in ah tua lenggahzu tui a thak Topa hong puak pen Jew mite le mi tampi takte in na sang thei lo uh hi. Tua lenggahzu a thak ahi gospel thak pen, thuciamna a thak tawh hong kibawl gospel pen mi tampi takte in a san lohna bang hang hiam? Tuni tak thu thum en ding hi hang. A san theih lohna uh, lenggahzu a um thak suak thei lo a hang pen bangteng hi mawk hiam? Tuate in i pawlpi sung pen tuni dongin tua a thak suak thei lo, lenggahzu a thak a kithun thei lo a um teng, mate, a khengsak teng pen bangteng hiam? Thu thum tuni-in kong gen ding hi. In tuate in tuni dongin i pawlpi sung, Christian sung buaisak lai hi. Tua pen bang hiam cih leh nambat khatna, Paisan pawi ahi hi. Paisan pawi. Tuni dingin ah Jew mite in ah 99% in Paisan pawi zang lai hi ci hi. In 82% te in ci, a kikham an pawi sungin ne lo hi. Paisan pawi sungin ah an, kaikuang khawng, voksa khawng ne lo. 79 te in kosher an bek ne hi ci. Kosher an cihte siampite thupha piaksa an bek ne uh hi ci. 44 te in an siangtho mate, tetalot bek lo dia maw, in tuate bek ne uh hi ci. In Paisan pawi pen nak thupi sak mahmah uh ahi ve. Thupi sak mahmah uh. In tuni donga zangin tua pen amaute lungtang sungah khengcip ahih cianga, khengcip ahih cianga amau sungah a kithun ding ahi gospel thak, lenggahzu a thak a kithun theih nang a um kipuah ngiat lo. A tangtawng pek vua, pang tangtawng pek pana a neih toto, a neih toto ahi ngeinate, tuaten ukcip ta. Egypt gam pana hong paikhiatna a suahtakna uh pen Jesu sisan hi cih pen man thei loin amau ngeina bek tawh hong nungta uh in, a ngeina lui bek uh tawh nuamsa in, a ngeina lui bek mah tawh masuan hong kalsuan ahih manin gospel thak amaute a dingin ah a khiatna hong om lo, kithun thei lo hi. En thu nihna ah bang hiam cih leh, thu nihna ah sihna thu hi. Sihna thu hi. Tuni dongin ah pawlpi a tul bangin a om hangin sihna tawh upna a tuam vilvel a neite pen Adventist-te bek i hi hi. A dang khempeuh, Buddha bata ahi zongin, Muslim ahi zongin, Jewish mite ahi zongin, upna a vekin kibang uh a, bang hang, bang hiam cih leh, misi a si khat a om tak ciangin a sung panin ah kha khat pusuak hi, a nungta lai kha khat om hi ci a um pen Seven Day lo Christian a kici dangte khempeuh le dawi bia khempeuhte up hi a. Ahi zongin upna a tuam vilvel a nei phadiak ei Adventist-te hi. Sih khit ciangin a nungta lai kha cih bang a um lo Lai Siangtho hilhna a sang vilvelte hi. Ahi zongin hih lai-ah bang upna hiam cih leh, misi luang lim bawl mahmahna in ci, misi khinsate i zahtakna hi ci, Jewish-te upna hi. Hih lai-ah, tua ahih manin misi khat hong sih tak uh ciangin nak bawl mahmah uh ahi ve. En misite a kivui ciangin puankang thuap sagih tawh tun uh a ci, Pasian mai-ah a zawng a hau kikimna ip nei lo puan khat silhsakin tua pen bang a sihte neihsa bangmah keng lo hi cihna hi ci. En Jewish mite a sih takte puankang tawh thuap sagih thuap seu hi ci. Aina tua pen bang Paul uh i sia ahi Gamaliel ngiatin a hilh hi ci mawk ahi ve hih pen. En a zawng a hau kideidanna om lo din misi luang pen puankang thuap sagih tawh tun ding hi ci. Maw, Lazarus-te zong tua zong kitun kha thei mai tak hi maw. Thuap sagih tawh kitun ding hi ci. Bangteng um lai hiam Jewish mite upna en lai ni ei. Misite pen Holy Land a vui nuam uh hi ci. Leitang siangtho hankuang sungah koih uh hi. Messiah hong pai ciang thawhkikna, minsapna a ngah nading ci upna hi ci. Jewish-te upna hi zen ahi ve tua pen. In Holy Land ah Jerusalem a pai zawh kei leh zong Jerusalem va pai in a leitang Zogam pana va pai ngiat a, a leitang hong ciahpih pen Sia Pau Khai ka zak ngei om ahih takteh Sia Pau Khai dan ci ni. Va pai in Holy Land ah Jerusalem ah Holy Land ah leitang ngiat ciahpih in ah, hih lai-ah misi a om takteh misi luang, misi hankuang sungah Holy Land koih uh. Tua pen bang upna, Jesu Khrist hong pai a thawhkik takteh sapna ngah ding ci upna hi ci mawk ahi ve. Ok, tampi om lai. Misite in ah ni sagih sung khuai mei kivak in ah tui a dim kuang khat le dial a keu khat a gei ah kikoih hi. Tua bang upna hiam cih leh, in misi luang, misi, death angel maw, in a thatpa i a tem le, a tem tui tawh sawp dingin a sawm khit teh a tem a keusak nadingin ah koih uh a ci. Misite kha mahmah tua tui sungah kisil leh siangtho dingin ah Paradise ah Abraham angah zuan ding ci upna hi ci. Jewish mite in tuni dong um tua um lai uh hi. Tua um lai uh hi. Khat en lai ni. Ai. En hih misite upna i cih pen tuni dongin ah tua in i sih khit cianga kha om lai cih khat deihtak um i hih manin. Then a Jewish mite in Passover tawh deihtaka buai uh in a tuni dong zangin Jesu sang lo. Christian mi tampi takte in hih sihna thu tel lo ahih manin gospel taktak tel thei lo uh a. Aina, tel thei lo ahih manin gupna bang pen gupna na ngah khit nak le manta ready. Leitungah na ka sep khempeuh pen na pumpi bekin thuak ding, na kha pek mah gupna tan nawn lo ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin hih sihna a um mite sungah Jesu i lenggahzu a sit kithun thei lo hi. Lenggahzu a sit kithun thei lo hi. A upna uh man thei lo hi. Ton thei lo hi. A upna sandan uh Lai Siangtho tawh kituak thei lo hi. In tuni dong dawimangpa nong zat ahi hi. Khat om lai e, tu-in a thumna, thu thum i gen hi ven maw. Tua lenggahzu um a thak a hih theih lohna a khengsak thu thum. In Sabbath hi leuleu. Jewish mite a ding a diak a buaisak pen a Jesu in aw la Passover tawh buai ta. Okay. In Christian hi a kici mi tampi takte leuleu in sihna tawh kisai dualism ahi, pumpi le kha vai-ah tel thei lo ahih manin Jesu i gospel mahmah zong tel zo lo. Gospel man mahmah zong sang thei lo, a paidan zong tel thei lo. Ahi hang tun pawlpi man hing a kici mi tampi takte le a mi tampi takte in i ngeina lui i suah zawh loh khenkhat bang hi leuleu hiam cih leh Sabbath hi leuleu hi. Sabbath pen Jewish mite in bangin tanglua kisa a tua ni-a meivak lo uh hi. Maw, Sabbath tanglua kisa, bang hang hiam cih leh meivak lo. Elek tangtawng peka mei cih lo ding, an huan lo ding hi mawk ai cia, tuni donga bang hi uh, electric vak lo. Tua leh amau bang hi, electric vak lo ahih leh amau bang hi. Sa, Friday ni tak cianga phayawngdai nih vak uh in tua pen Sabbath ni khempeuh a khom dinga kivak in tua bek vak uh hi. Electric na leng vak lo hi. Tangsak lo hi. 22% ten Sabbath ni in mawtaw tuang lo uh hi. Jewish mite Sabbath a tan dan uh. Mate, nak tan lua, thupi sa lua, nak thupi lua. Tua hi cianga Sabbath ni peuhmah pen bang, mawtaw tuang lo ding. 22% in Sabbath tang lo uh hi ci. Sabbath ni in ah mawtaw tuang lo uh hi ci. Sabbath ni a cidamsaknate pen Sabbath thukham sanga na dang thupisak zaw ahih manin Sabbath palsat hi, hi mawk ai ve. Tua hi teh Topa Jesu tawh a na kisel ngiatngiatna uh tua ai ve. Ama upna zungpi ah bang, Sabbath ni a cina damsakna zong Sabbath thukham palsat hi, palsat hi. A Sabbath thukham sang a dang thupisak zaw hi. Tua ahih manin Sabbath palsatna hi. In Nipi ni a cina damsakna khawng zong na deih lo. Hih natna pen, hih yoga pen tuni dongin ah leitung in tuam ci hi. Tua ahih manin Sabbath tawh kisai en lai ni. Piansakna phawkna in Sabbath ni in ngasa ne uh hi. Zingciang ei bang ngasa hong kipia le hoih ve maw? Kei bang ngasa sang tuni a peuh limsa zaw mai ning e, thei khang maw? In Jewish mi tampi takte in ah Pasian pen a nungta ahih manin Sabbath ni a ngasa sa ne uh hi ci. Amau i Sabbath phawk dan a tuam tek mah le. In hih lai-ah nambat ngana a tawp nadingin a cil penpen ka koih bang, Sabbath tanna in hotkhiatna ngah nading lampi zuihna hi. Tua ahih manin Sabbath na tan leh gupna ngah ding, na tan kei leh gupna ngah lo ding. Tua upna pen tuni dongin Zomi Seventh Day Adventist sungah om lai hi. Nungta lai hi. Ei phuat hi lo hi. Topa Jesu hun lai pek pana kiphuanto upna hi. Tuni dongin dawimangpa in tua nak let mahmah a, Sabbath tang Seventh Day Adventist te sungah Sabbath tanna in gupna hi cih upna tuni nong guan lai hi. Hih thu thumte na tel mahmah kei leh na sungah lenggahzu a thak kithun thei lo ding hi. Bang hang hiam? Tua khempeuh lenggahzu a lui hi ta hi. Lenggahzu a lui hi ta a, lenggahzu um a lui ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in lenggahzu a thak le lenggahzu um a thak a pia dingin hong pai ahi hi. En lai ni maw. Marku a lian 7 a neu 7 pan 8 ah mihing bawltuam thukhamte Pasian thukham zahin mite tungah hilh uh ahih manin kei hong biak hangun kimanna om lo hi. Note in Pasian thukham nawlkhinin mihingte thuhilhna na zui zawsop uh hi, ci ngeungiat hi. Tuni in ah i khanglui upna tampi tak i paihkhiat ding kisam kha ding hi. En amaute in hia hun lai pekin mihingte hilhtawm thukham tawh Pasian thukhamte nawlkhinin mihingte hilhtawm teng liansakin gospel ahi lenggahzu na nial uh hi. Tuni in ei Adventist-te in bawlphatna i ngah theih nadingin i nusiat ding ahi ngeina upna bangzah i nei lai hiam? Jesu lo i liatsak zawk bang i nei kha hiam? Jesu lo thupi i sak zawk bang om kha hiam? Jesu sangin i Sabbath i liansak zaw kha hiam? Jesu upna sangin na gamtatna na sang koih zaw kha hiam? Jesu lo gospel thak om lo a, Jesu lo lenggah tui thak om lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci? Puan lui ahi Pharisee-te le thukham hilhte thuhilhnate le gospel ahi John le Topa Jesu i thuhilhna mate a puan thakte tawh tuni in a kituam ding Topa in hong sawl ahi hi. Tua bek tham lo in ah Topa in lenggahzu thak ahi Topa Jesu gospel pen lenggahzu um lui ahi Pharisee-te, Judaism-te um sungah kithun thei lo ahihna Topa in a gen ahi hi. Mate lian 9 neu 14 pan en suk leng lenggahzu um thak sung bekah lenggahzu thak kithun thei ding hi. Tua ahih manin tuni in i upna mahmah zong Jesu sungah khatvei bawlphatna a ngah dingin ki-ap ding hang a, tua Jesu ahi gospel thak na san theih tak ciangin na sungah Topa gospel hong nungta pan ding ahi hi. Pasian hotkhiatna gospel i sungah hong lut theih nadingin a thak bawlphatna kisam hi. Mi thak suak loin Pasian gospel thu le Kha Siangtho i sungah nungta zo lo ding hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci? Nicodemus kiangah, "You must be born again." Na suah kik kul ding hi. Na suah kik kul ding hi. Bawlphatna i cih pen tua hi. In Nicodemus in bang na dena i gen teng Passover te ahi zongin, sihna thute ahi zongin, i Sabbath thute pen aman dena dan mah in Judaism mah in deihtak na pom khin ahih manin Topa Jesu kiangah hong pai takteh, "Topa, tawntung nuntakna ka ngah nading bang hih ding ka hiam?" Ama hih zawh, sep zawhna tawh tawntung nuntakna tun sawm limlim ahih tak ciangah Jesu in bang ci? "You must be born again." Ei lawm, na ngaihsutna man kei, a lui bek tawh om lai ci, na pianthak kul ding hi ci hi. Na pianthak kul ding hi ci hi. Tua ahih manin tuni in khatvei na nun na lui na sih photphot kul hi. Tuni sigal dingah hong pai khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Si bangzah vui ding hiam thei lo. I nuntakna lui khempeuh, i upna lui khempeuh, i lui a, i vui a, i vukcip phot a kul ahi hi. Tua loin Jesu gupna i sungah nungta lo ding hi. Tua hi leh living to die or dying to live. Tuni-in na i khalam nuntakna ki-en kik dih ni. I sih phot kul a, i khang, i pian lui khempeuh i sihsak phot kul a, tua loin a thak ngah thei lo ding hi leh tuni-in i nuntakna tu laitak kingaihsun ni. A si dingah a nungta na hiam? Ahih kei leh a nungta dingah a si na hiam? A dawng thei kimtek din Topan thupha hong pia ta hiam? Tuni ka nuntakna bang tawh nungta ka hiam? A nungta dingin a sitek din Topan thupha hong pia ta hen. Sivui dinga pai hi dihdih lai zang hi ve ei. In Topan bel thupi sa mahmah. Lai Siangtho in bang ci? Nopna, gualnopna i pai sangin sihgalna hoihzaw hi ci ahih manin sihgalna hong pai khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Sigal hi. Tua dinga, a si dinga kihanthawn hi a. I sih nading pen bang? I nuntakna lui khempeuh i sih kul ding hi. Hi a mi khat in a thunget pen thupi ka sak bang, bang thu gen hiam? Topa, na mai-ah ka lungsim khempeuh kong hong hi. Ka lungsim sungah na kha, a khaici hong tuh inla, hong posak inla, cultivate, aina, hong suan inla, tui hong buak inla, dah khempeuh khangsak inla, a gah hong gahsak in ci-in thu ngen hi. Tuni-in i lungsim khempeuh Topa kiangah a hon thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua hileh bek Topan i lungtang sungah khaici hong guan thei ding hi. En, salan, i thulu lut panpan hang i guai, i thulu lut panpan hang. Late 51 a neu 10 ah, ka lungsim sungah lungsim thak, lungsim siangtho hong bawl phatsak in ci hi. Tuni tua thu a ngen kimtek ding hi in hong lamen ing. Na lungsim sungah lungsim thak na deih a, Topa kiangah na nget ngeingei leh Topa in hong pia ding hi. In lungsim thak i neih tak ciangin bang hong ci ding? Tua lungsim thak i neih tak ciangin i lungsim sungah Topa in thakhat thu in a gah hong guan pah lo ding hi. A paksa in Topa in khaici hong tuh lo ding hi. A khaici ahi Topa i kammal i lungtang sungah hong tuh photphot ding a, tuni-in tua lungtang sungah khaici a kituh pen tuni-in po pah lo ding hi, zing ciang po khol lo kha ding hi. Tu zawh kha khat kha nih khawng ciang po le zong po kha thei ding hi. Ahi hang a po hak luat leh si kik thei ding hi a khaici. Tua ahih manin a sunga Topan khaici hong piak pen lim sunga i et bangin damtak kal khat khit kal khat, sen khat khit sen khat Topan hong khangto sotosak ding ahi hi. Tua ahih manin Paul in bang na gen, tua Pasian i hong tuh khaici a po theih nadingin I die daily, nisialin ka si hi ci hi. Nisialin si hi. Tua ahih manin i sungah bang om, i sungah bang om, i sungah bang om? A sisi khat om ding a, a nungtata a popo khat a om ding ahi hi. I nuntakna kikhel i cih pen tua hi. Topa in hong bawl phat tak ciangin a vekpi tuni piangthak ken gupkhiatna ngah ing in ah, zing ciangin gatam ka duh pen, tuni gospel sang ka ciang zing ciangin gatam duh nawn lo cih pah bangin Topa in hong khel pah zaizai hi tuan khol lo hi. A ni ni in Lai Siangtho tawh kal khat khit kal khat hong damtak damtakin Topa in ei zawhna tawh kizui in Topa in hong kalsuanpih hi. Tuni in Jesu Khrist sungah piangthak ing na cih hang, zasan duh nawn lo khawngin Topa in hong puahpha lo ding hi. Tuni piangthak in zing ciang zasan duh nawn lo cih khawng om thei lo e. Aina, in piangthak phalua kisa, Topa zong na up mahmah. Ahi hangin nidang a pianthak ma a zasan duhte pen duh lailai lel ding ahi ve. Duh lailai lel ding hi. Ahi zongin tua dan a i gente nai lo, a dang a sia teng pen nisialin khat khit khat si, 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 bei, bei, bei ding a, a thak ahi Pasian khaici pen nisimin hong khangkhang ding a, na lungtang sungah nih kisai den ding hi. A hoih le a pha, mate, a hoih le a pha le a sia le a pha hong kidodo, kidodo ding a, na nuntakna a hoih na zawhsak denna pen a hoih zo toto ding cin a, a sia a sisi ding ahi. Na pumpi ci le sa deihna pen kiamkiam ding a, Topa deih ahi Kha Siangtho deihna pen na lungsim sung pan ah a khang den ding ahi hi. Tua pen Paul in nisimin ah ka si hi ci hi. Peter masa a lian 2 a neu 24 ah bang ci hiam cih leh, eite pen Topa tawh a sikhawm dingte hi hi. That we might die to sin and live for righteousness. Jesu tawh a kibangin ah Calvary mual tungah tua khempeuh kalhlum ding, kilhlum ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin hih lai-ah bangci khat lai khat en lai ni. Roma a lian 6 a neu 6 pan 8 ah, mawhna khutnuai-ah i om nawn loh nadingin mawhnopna lungsim i neih teng i sucip a, singlamteh tungah Khrist a sih laitakin i sihsak khawm ahihna thu i thei hi. Khrist tawh i sih khawm leh amah zong tawh i hing khawm ding hi. Tua bangmahin note zong Jesu Khrist tawh kipawlin mawhna thu ah si-in Pasian thu ah a nungta in na kingaihsut ding uh ahi hi, ci hi. Tua ahih manin tuni in ah Jesu tawh sikhawmin i pumpi khempeuh Jesu tawh vuikhawm ding hang a, Jesu tawh a thak nuntakna ah a kalsuan ding. Tua lunggulh i hih manin i thului in hong bawlpha kik in ahi hi. I nuntakna ah Jesu tawh khatvei a nungta dingin ki-ap ding hi hang. Jeremiah lian 36 a neu 27, 26, 27, 3, 1-te ah bangci gen hiam cih leh, lungtang thak le lungsim thak kong guan ding a, note ah keima lungsim kong guan ding a, gamtat hoih lo na sa le mawhnate na phawk kik nading uh, na nial theih nading uh, nomau mahmah na kimuhdah theih nading uh lungsim kong guan ding hi ci hi. Amen. Tua pen ei le ei kivuina ahi hi. Nang le nang na gamtatna sa khempeuh ki-en a, nang le nang na kimuhdah theih nai kei leh nang a si nai lo hi teh. Na gamtatna sate a hoih lo khempeuh en kik a, deih nawn lo a, kihna lungsim nei a, na lui, na gamtat lui zana lungsimte nang le nang hi na kisak laiteng a si nai lo na hi hi. A si nai lo na hi. Jesu tawh a vuikhawm nai lo na hi. Nang mahmah na kimuhdah a, nang mahmah na gamtat sana khempeuh deih lo a, puahnopna lungsim nei a, nang mahmah na kimuhdah tak ciangin tua pen Jesu sungah sihna hi pan a, Jesu tawh a thokik dingah a kipan na hi. Tua ahih manin Jesu ngiat in ah bangci, Pasian ngiat in eite tungah ei le ei kimuhdahna lungsim hong guan ding ahi hi. Khristian nuntakna sungah sihna le nuntakna nisim om den ding ahi hi. Nuntakna thak a khan nadingin ah sihna zong a pian den kul ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho i sim tak ciangin Lai Siangtho sungah nawi hi hoih kei si e, ci-in ah kipuahnopna lungsim hong nei in tua pen vui zel, a thak la zel, a vui paikhia, a lui teng paikhia zel, a thak la zel, a lui paikhia zel, a thak la zel in a thak tawh nungta, nungta dingin Topa in hong deih. I nisim nuntakna a lui le a thak a kikhek den ding ahi hi. Tua leh bangci bangin mawhnopna lungsim that thei ding hiam? Hong sau vei lo lo ding hi. Maw, i thugen zawh minute 20 bek gen pan hang. Ka khial khan a, minute 20 bek hi pan hi maw. Nai 9, tua, a man mah, na en leu cin nai 9 le minute 20 sa de ven. Mate, minute 20 bek a gen hi pan hi aw, sau nai lo ahi. En, zom lai ne, tua leh i mawhna teng koi ci dan a sisasak ding? Bangci bangin mawhnopna lungsim i sung pan paikhia thei ding? Bangci bangin ah Topa dinga nuntak nopna lungsim ngah thei ding hiam? Jeremiah, Topa in sam in ah, "He Jeremiah, hong pai sin aw." Topa bang hih ding? Va pai inla belsekpa kiang va pai o. Va en in ci. Tua leh Jeremiah zong paisuk. Tununga i Sabbath school lesson a a gen dan manga paitohna paisuk a cih dan a mate Lai Siangtho ah. In Jeremiah zong paisuk hi ci ve. In va paisuk in tua belsekpa a va et leh, belsekpa in bel seksek in cia lom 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 in a deih bang lo in, tua ciangah a bel a deih bang lo a cia a tung man khempeuh a vekah mekzan cip vet hi ci. Mekzan cip vekin tuate a thak panpan kikin beel khat bawl kik a, beel hoih mahmah suah hi ci. Tua va ensak hi. Pasian zong sese mahmah mate. Jeremiah in tua mu lian ahi ve. Tuni-in i nuntakna lui khempeuh Topa mekcipsak ding hang a, Topa in a thak pan hong panin tua hileh beel hoih ngah pan ding hi hang. Amen. I nuntakna lui khempeuh Topa mekzan cipsak ding hi hang. A ut le sat kham hen, a ut le vui hen, a deih bangin bawl hen, Topa khut sungah a ap dingin Topa min tawh kong cial hi. Na nuntakna le khempeuh Topa, ka hauhna khempeuh, ka liatna khempeuh, na khempeuh le ka siatna khempeuh tuni a kipan Topa nang tang mai o. Na deih bangin zang inla, na ut le sat zan inla, na ut le pai inla, ahi zongin kei mahmah beel thakin hong sek in a ci tek dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi i pianthakna hi ci. A lui khempeuh paikhia ding hang a, tua beel sekpa in tua beel a sek a, a hoih lo pen a vek a mekzan cipin tungman bawl kikin beel thak a lam bangin Topa sungah kilamna thak ngah ding hi hang. Tua beel sekpa in hoih kei si e ci-in a sia puahpuah lo hi. Beel sekpa in beel sia puah lo hi. A lui khempeuh phiatin a thak a phuanpa ahi hi. Jesu zong tua bangmah hi. Na nun lui teng hong puah dingin ah, a hoih lo teng pen hong hoihsaksak ding hi lo. A lui khempeuh a vekin hong satzansak ding a, a lui khempeuh a vekin hong paihsak ding a, nang sungah suang lungtang a lakkhiat khit tak ciangin beel thak ahi satak lungtang hong guang ding hi. Tua loin pianthakna om thei lo a, tua loin ah kha lamah nuntakna om thei lo hi. Tua ahih manin ah thu nihna ah, i mawhna lungsim i muhdah theih nadingin ah, i mawhna lungsim i paih theih nadingin thu nihna ah Pasian hong piak lungsim thak i nuntaksak ding kisam hi. Tua ahih manin Topa in note tung sungah lungtang thak kong guan ding a, hong guat theih nading tua a nuntak nadingin Topa kiangah i ki-ap, nisima ki-ap a kul ahi hi. Jeremiah 32 a neu 40 ah bang ci, kei kiang panin kiheikhiat nawn loh nadingin, kei kiang panin nang na pai nawn loh nadingin, na vahkhiat nawn loh nadingin, kei na pasal ahi nong taisan nawn loh nadingin, nang sungah keimah zahtak theihna lungsim kong guan ding hi ci hi. Tuni-in Topa zahtak theihna lungsim a deih khempeuh in Topa kiangah thu ngenin, Topa, nangmah it theihna le zahtakna Topa kei hong pia in ci-in thu ngenin, Kha Siangtho in tuni-in nangma lungtang sungah a thak hong guan ding a, na pusuah tak ciangin Topa a zahtaksa in ciah ding hi teh. Topa deih tua hi. Na lungtang khempeuh a veka khel ding hi mawk ahi ve. Na lungtang suang lungtang lakhia dingin Topa a zahtak thei lungtang khat hong guang ding. Tua pen Topa deih hi. Na mel hong khel lo ding hi. Na pianthak hangin tuni-a mel sia veivaipi khat zingtak dan na pianthak hang na mel hong hoih tuan lo ding hi. Ahi hang Topa in na maitang en lo a, na lungtang en ahih manin, na lungtang a thak Topa in a muh teh, nu e, ka tanu ka tapa a mel hoih mah si hong ci ding hi. Khatvei nupa khat in, nupa thak khat in tanu khat hong nei uh hi. A tanu hong neih uh takteh naungek pen hoih zong hoih lo, a ci a hoih le hoih mel zong kitel lo ahi hang a, tua nupa takte in a tanu hong et takteh hoih sa lo mahmah in a nupa uh a kikumkum in a, nu vai mate, i tanu hoih mah si e ci-in lungkim mahmah uh hi ci. Tua le ni khat ni takteh nau en ding a hong pai uh in a, a nau ente numeino nih kiho khuankhuan in, a tanu hoih kei teh ei ci. A tanu hoih lo sa lua i cia, tua le a nu a ciah khit tak ciang a, a nupa uh a ki-en en in, den a ten i tanu hoih lo ci, koi teng a i tam hoih lo ci a velvel uh le a hoih lohna mahmah mu zo lo hi ci ahi ve. Tua bangmah in na mel hoih se ta kei leh na lungsim a hoihna le Topa in hoih hong sa hi. Amen. Tua thupi hi. Tua le zi hoih sanga zi lungsim hoih a deih zaw teng khut lam dih ni guai. Zi mel hoih sang zi lungsim hoih a deih zaw. A nin deih ta ve ni, i deih zaw kong dong hi veng. A haksatna, zi mel hoihte pen a lungsim hoih ding haksa hi ve aw. Mel hoih pian ei ci leng kiphasak hamtang se. Kizem zo pian ei, na vak siuhseuh pian ei, a lawmte pau leng a sumbuk mai hoih pian ei ci leng a thadah peuh, thadah le uisan thuah lai, hangsan lai. Pawlkhat khatte a mel zong hoih lo, phun hat ta lailai. Phun phun hanghang ciakciak mawk om thei e. Ahi hang pawlkhatte a lungsim hoih lo, a lungsim hoih lo dinga a heh bakbak ding bang ta leng hopih leng kam bang khum dakdak heh thei mahmah lo khawng om leuleu. Tua hi cianga tuni state tung pan kong et takteh, tangval lai hi leng kui lianga kong ngaih ding tawm mahmah tauteh. Ahi zongin Topa hoihna in hong tuam ahih manin na vek unah na mel uh hei. I lungsim zong a hoih leh i mai pen nuih mai hi ve aw. A hoih lo hang nuih mai a ve. Nuih mai a mudah khempeuh khut lam sin vua. Nuih mai mudah khat zong a om loh pi a. I lungsim hoih limlim le i mai puak pen hong nuih mai limlim hi ve aw. A hoih mahmah hang mi kiphasakte pen kiphatsak mel ngiat ahi ve. Mate. No na tua ci uh tam, kei bang mi ka muhte ka muh lima ka muh dah a om hi ve aw. Kiho nai lo, a mi zong thei nai lo, kuate hiam thei lo. Ka muh lima a dan pen ka dan hi lo. Pumhuat ngiat khawng thei nei kai ve ken. Ahi zongin Topa sungah i lungsim a hoih nak leh, i lungsim a hoih nak leh a mel zong hong hoih hoih lel hi. A lungsim hong hoih photphot nak leh i mel zong hong hoih hoih lel hi. Tua manin Topa in hong puah takteh a pua hong puah lo in a sung hong puah masa hi. A sung hong puah masa hi. Maw, a sung hong puah masa hi. Tua manin Topa hoihna lutsak ding hanga i lungsim a vekpi in hon ding hi hang. Thumna, Pasian lungsim mahmah i sungah hong kiguan hi. A piangthak mite lungsim sungah Topa in Kha Siangtho hong guan hi bek hi lo. I lungsim sungah, note sungah lungtang thak le lungsim thak kong guan dinga, na suang lungtang uh lakkhiatsak in, mihing lungtang kong guan ding hi. A kammal ah, a gol a ka at, i vekpi in sim dih ni. Note sungah bangci ei ta? Note sungah keima lungsim kong guang dinga. Amen. Tunia i ngah lungtang pen satak lungtang hi a, lai-a dawimangpa satak lungtang hi lo, mentami hoihte satak lungtang kiguan ding hi lo. Jesu neih lungtang ngiat i sungah hong kiguang ding hi. Amen. I deih takpi a guai. Pianthakna i cih pen tua hi ve. I lungsim a sia pen bel sekten, sik sekten a sek dana, a sepi hong puah ding hi lo. Hong lakkhiatsak ding, ama neih ngiat lungsim i sungah hong guang ding hi ve aw. Ama lungsim ngiat i sungah hong guang ding ahi hi. Tua hong guan takteh bangci ding? Note tungah kong piak ka thukhamte le ka thupiakte limtak kong zuisak ding hi. Amen. Tua hi ve aw. Tua hi ciangah piangthak ing cia seidei ah, nauzuan sagih vei a kilumlet ten Pasian thukham pen deih het lo mawk uh ahi ve. Khatvei ko behpawi bawl in, ka behpawi bawlna uh ah mi khat in bangci, bylaw a kicih nak leh ka luak suak. Thukham a cih nak leh ka luak suak ci zezen. Hi het lo. Topan ama neih lungtang ei a tawh hong laihsak khit takteh tua lungtang thakin Pasian lungsim hi mawk ahih manin Pasian thukham khempeuh deihna lungsim hong guan hi. Tua ahih manin Late sungah bangci, Topa na thukham hoih ka sa a, ka deih a, sun tawh zan tawh ka ngaihsunsun hi ci hi. Tua dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Mawhna i thah theih nadingin mawhna muhdahna lungsim Topan hong guan hi. Maw, Ezekiel 36:31 ah, hoih lo gamtatna le mawhnate phawkin nomau mahmah kimuhdah tawmna lungsim kong guan ding hi ci hi. A tawpna, hun man ning ka cihna hi lo, hih i gen a tawpna ka cihna. Mawhna muhdah nadingin i Pasian neih itna le lungsim sungah hong kiguansak hi. Mawhna muhdah nading Pasian ama itna hong guan hi. Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi, ci ngiat ahi ve. Tua mana lungtang thak a ngah mite in Pasian i piansakna, lungtang thak a kiguang kha mite in mawhna bawlbawl nuam nawn lo, mawhna zong bawlbawl nawn lo hi, ci hi. Maw, Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai ahih manin mawhna bawl nuam nawn lo uh hi. A telsiam tek din Topan thupha hong pia ta hen. Tuni in ah hih camp pan i ciah tak ciangin mawhna in hong zol takteh mawhna a bawl nuam nawn lo lungtang Topan thupha hong pia ta hen. Mawhna ngiat muhdahna lungsim Topan thupha hong pia ta hen. Pasian it theihna zong kisam a, mawhna muhdah theihna zong kisam hi. Topa in hong guat ding pen bang, amah it dingin mawhna muhdah ding lungsim Topa in hong guan nuam ahi hi. Tua ahih manin it dingte it a, muhdah dingte i muhdah theih ding kisam a, diklua kisa mi khempeuh i it zong a man khin hi tuan lo. Mi khat thudik lua in a neih khempeuh mi pia pahpah. Kumpite in man in ah, bang dia tua ci lawmlawm a cih leh, aw, kei a ka sa ve le, no a ahih lam tun phawk pan ing e ci. Mate. Tua dan zong Topa in a deih hi tuan lo. Muhdah theih dingte a muhdah theih ding, it dingte a it theih ding Topa in hong pia ding hi. Mawhbawlna in Pasian mahmah langbawlna hi a, simmawhna le thudon lohna hi. Thukham palsatna ahi zongin mawhna bawl cih limlim pen in thukham a palsat hi loin, thukham a neipa Pasian ngiat simmawhna hi. A tel thei din Topan thupha hong hi, i tel thei dia. Mawhna bawl zuau khempak i cih ngiat pen thukham nambat bangzahna palsat, upadi palsat hi lo, Jesu ngiat nialna hi. Jesu ngiat nialna hi. Tua ahih manin mawhna thukham 10na na palsat tak ciangin nambat khatna kei lo ngal pasian dang bia ken a cih a palsatna hi. That kei in ci-a na thah tak ciangin kei lo ngal pasian dang bia ken a cih a ciampelna hi a, pasian dang a neina hi. Tua ahih manin hih lai-ah nangma tung mahmah ka khial hi ci hi. Salan 51 a neu 4na ah David in a gen takteh bang ci? Topa aw, amah Bathsheba tawh hong mawh takteh, Topa aw, na thukham palsat kha ing ei. Hi lo ahi ve. Ama lungsim sungah, David i lungsim sungah, Topa aw, a thukham 10 lakah nambat tua zah palsat kha ing ei, hi lo. Bathsheba tawh a mawhna tungtangah David in bang ci? Topa, nangma tung mahmah kong khial hi, ci ngeungiat hi. Bang hang? Pasian in David pen ka lawm hi ci ngiat hi. Ka lungtang uh kibang hi ci hi. David le Pasian a lungtang kibang ahih manin Pasian deih loh khat a sep khak takteh a thukham khempeuh a khuak sung pan taikhia in, a thukham mu loin aman kua mu? Jesu mu in, Pasian mu in, Topa, na khial kha ing ei, nang tung mahmah khial ing a ci. I zite khong, i tate khong ki-it mahmah, kingai mahmah in, i zite deih loh khawng i sep khak takteh amau theih loh kala i mitkha i zite mel khawng dawk vava hi ve aw. Nu le paten vak ken hong ci-in vak sim i ciah ding ciangah hong kitai ding lau in kongkhak a kinelnel a i dindin tak ciangah i pate mel khawng i mitkha hong dawk daudau ahi ve. Tua bangmah a David in thukham mu loin aman kua mu? Pasian mahmah mu. Topa na mai-ah ka khial hi, ci ngeungiat hi. Tua pen Topa deih lungtang David in na nei ahi hi. Pasian aw, ka lungsim sungah lungsim siangtho hong bawl phatsak kik inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Kei kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. David thungetna hi. I nuntakna Kha Siangtho bek tawh gualzawhna, siangtho nuntakna, siangtho ngaihsutna kinei thei ahih manin ah i sungah Jesu i neih, Jesu a, Jesu lungtang ngiat i sungah hong kikoih ding, tua pen bawlphatna hi. Topa in hong puahphat tak ciangin i pua pan hong puah loin i sung panin hong puahpha a, ama lungsim ngiat hong guanin, hong guat tak ciangin mawhdah muhdahna le Pasian zahtakna lungsimte hong i nei a, Pasian it theihna i nei a, Pasian zahtak theihna i nei a, Pasian i zahtak manin a pawlpi i it a, a pawlpi i it manin i pawlpi mite i it a, Pasian nei ki-itna nei i hih manin mi in hong ko zongin hehbel hehsam thuakte ta zo hi hang. A heh thei lote mi hai hi. Na heh theih kei leh zato puak ding a kisam. Heh theih lo cih pen normal hi nawn lo, mihing hi lo. Na heh theih loh zezen le bel a kisam khat om hi. A hiang Topa na it taktak le na heh mahmah hang, na hehna ni tumsak lo ding hi teh. Amen. Tua ahih manin ah i tawp nadingin ah khatvei hih Pasian aw, ka lungsim, ka lungsungah a cih dinsa in ah i sim ding a, tua khit tak ciangin ah bangmah ka hih helh lo hangin ah ka lungsim sungah bang ngaihsun ka hiam cih leh, tuni-in Topa aw, kei a thak khatvei nong puahpha ding ut ing, kei hong puahpha ing a ci khempeuh i ah ding ding hang a thu ngen khawm ding hi hang. Tua pen i manna hi ding hi. Tawpna la sa nawn lo ding. Tawpna la om nawn lo ding. Dingto ding hang a hih Lai Siangtho a kimu hi a guai. Kimu mahmah te. I vekpi in sim ding a, i sim khit tak ciangin ah na ngaihsutna om bangin Topa kiangah na ki-ap nop leh hong pai inla, hiang hong ding inla, kei tawh thu ngen khawm ding hi hang. Tua pen i zawhna hisak ding hi hang. Ai le guai, ding in ah sim khawm dih ni. Pasian aw, khatvei lai, ka lungsungah lungsim siangtho hong bawlphatsak kik inla, a thak a man ngaihsutna ka sungah hong guan in. Kei kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. Topa bawlphatna le tua na sim dan lian na lungsim sungah a om takpi le hong pai inla, ki-apna kei tawh nei ding hi hang. Tua dan lungsim lian na neih leh hong pai in, thu ngen ding, thu ngen khawm ding hi hang. Na neih nai kei leh ka thugenna khiatna om lo ahih manin ka khasiatna zong om lo hi. Pasian Kha Siangtho ngen lai ding hi hang. Pianthak nopna lungsim, Kha Siangtho, Topa deih lungsim man takpi na deih leh a mai-ah hong pai in, thungetkhopna nei ding hi hang. Na deih takpi leh hong pai in, Topa in hong pia ding hi. Topa in a mi thak tawh a hong ciahsak kik ding a, a piangthaksa in Topa in hong ciahsak kik ding hi. Na lungsim sungah Kha Siangtho ngen in. Kha Siangtho in hong hei, Kha Siangtho in hong taisan nai lo hi. Kha Siangtho in hong ompih ahih manin Topa sungah ki-ap nopna lungsim a nei hi teh. Tunin Topa kiangah khatvei i lungsim khempeuh ap kik ding hang a, Topa kiangah. In hih camp panin na ciah tak ciangin na bawl ngei ahi na Sabbath palsatnate panin Topa in a tawp ding, Topa in thupha hong pia ding hi. Hih camp panin na ciah tak ciang lungsim thak nei na hih manin mi muhdahna khempeuh inn na tun ciang a bei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Mi tung na hehna khempeuh tun a bei dingin Topa in hong laihsak ding a, ki-itna hong guan ding hi. Thu ngen ni. No zong na ngen un, themvei gamdai takin i ngen ding a, tua khit tak ciangin ken kong ngen khawm ding hi. A vanglian Pa Pasian, ko mihingte, ko le ko kipuah thei lo, ko bangmah hih thei lo, tungman bek hi lel ung Topa. Nangman nong sek masak lai-in ah, kote dawimangpa hangin ah kisia ung a, ahi hangin Jesu Khrist hangin ah tungman khatvei hong lom kikin beel thak hong bawlpa Topa nangmah na hi hi. Tua ahih manin ka lungsim a lui khempeuh Topa nangman suzan cip inla, sisak inla Topa, tuni-in nangmah nong piak lungtang thak kote sungah hong nungtasak ta in. Hong ki-ap ung. Kong ki-apnate uh Topa nangman hong sang in. Zingciang na Sabbath ni ahih manin Topa, na Sabbath ni lungsim thak tawh a dawn thei dingin thupha nong piak ding deih in, Jesu Khrist min suangin kong ki-ap uh, van a om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Pek giat kinga hi.